Ombaye handikisa harimo Ephraim Kamuntu, Jacqueline Tatuhire, Adona Aichiriza, Elioda Tumwesije n'abandi. Ukarita Bugonji, ukarita Kitagata, ukarita Kabera, ukazar kunti. Tukijana kamishana wengu utobtumire tujye mu biganiro yagamunaza kurutandika and indeed yartandikire abo kuba maintenance yagire. Babire ne bambuza ngo kugarshiro gundo murundi oyizire kwendaki. Abanyashema ninyenda kubahamza ngo nko muntu wabere yabebembireho emyaka 5 y'umwampiro mu parliament nkatandika enteka yanje mbintu binji ebinakorire shema konka ebimwe kabere ko mu mahanda mureba hatuma kutuma yo radina koraga na president Museveni dera karangwe bite binimwe byane bukorwa mu ihanga ryona ni mu byakorwa wanyu no byaha niza Dr. Yora tumeze so ntakora erugutorwe wakora nsorwe bingi baraganso kokora abantu babona no kubasya obuhereza. Wabanoreba mu Uganda yitu na shema mwe na shemo gitiremo intunguka yitu negenda mpora hazana no omukubamba tujwekera itweke minyeto obwiro bwingi tuba kutujwekera nkahi okomesha. Manifesto yanje nekwata ahaminyeto okubanti tayine mirumo job creation nimpamiza eminyeto bagenzi banje mwanta mubwesije nkazo mu parliament ninkubashakira ahabo kuba mulumbo ahamwe ahamera mwena eyinyine ko mbaka wa parliament harimo kushaka niza kuza kuteka ashigambo cyo bwegisi hati numurebe biroho mu ihangeri abashomesa baryo mu kabe dimiri konkani tubasa ku empowering abashomesa babe self sustaining na government rawo yakobeta kubasa kubashashura sente ezikubasika konkati base kubahereza empowerment enaremo ye oye 7 oye Muri Mitoma umushazeri ya Ruhinda South Arthur Kazora nawe yayihandikisa kandi yaraganisa okusya abantu obuhereza. Gasha kwa Michael atwakiri.